Merci. Tu as fomenté ma substance de lumière et l'envie d'offrir nos manteaux d'érable qui prend. Déchiré, le voile de nuit, si ouvert par l'entrain de quelques têtes mortes, il faut élargir. Ramène l'ami d'ami, celui encore loin qui fait sa poésie mauvaise, fais-lui voir un peu la marée, qu'il ressorte saoul comme tout du poème s'entend, persuadé d'un rapt à la nuit, par l'espoir d'autres encore, élargissement du visible, par cataracte et accoutumance de ça. Et trinquer le breuvage pourpre, tacher la denture et cracher la goutte par la pluie. Tu es arrivé trempé ce soir, le village plein de fleurs. Tu as laissé tes chaussures au pas de la porte, quand bien même équarri, peau d'un visage de fleurs, peau d'un visage de fleurs, il y a ton œil, ce quelque chose qui touche au mien. Retournons, faute de mieux, pester la pluie, chérir le mauvais vin, couvrir nos murs de piaules, d'horribles dessins de bêtes mortes, les pages du livre de ce qu'ils méritent. Ainsi, parée, ta ceinture, la marche à venir s'annonce longue, tes chaussettes sont sales, mais elles te portent à travers l'air. Les poètes peinent à vivre, peuvent aller boire de l'essence, pendant que les congres volent dans le ciel de bière. Bonne soirée. Publicité! Mais ne l'avez-vous jamais entendu, cette rumeur de banque? C'est pourtant le barbotement d'une eau joyeuse. Vous me dites que vous avez l'oreille sourde. Oui, il faut au moins ça pour ne pas avoir entendu leur rituel de la porte ouverte, ni leur gargarisme d'aube. Et si l'oreille vous fait défaut, le nez, quant à lui, n'a pas pu, ou bien vous feriez preuve d'une mauvaise foi évidente, ne pas s'accommoder à la vapeur avinée ou houblonnée de leurs cheminées, les cheminées de leurs embarcations nocturnes. Ah, je vois. Je dois avouer que votre dernier mensonge m'achève. Je ne peux concevoir quelqu'un de si bouché. Policier? Non, vous dites. Ministre, peut-être. Non. Décidément, vous faites l'original. Mais soyez sans crainte. Vous ne pourrez pas les louper cette fois-ci. L'odeur de plomb n'est déjà pas retombée qu'ils arrivent, les gorges chaudes, éructer leurs pages noircies d'anguilles et dire la fable de l'ours et la vieille grille. Bonsoir. Alors déjà, merci beaucoup à toutes et tous d'être ici. Merci à l'ours à vieille grille de nous recevoir en ces pénates légendaires, hein, on l'a compris. Alors ça va pas être très long, mais je vais vous présenter un petit peu justement le projet de Congre. On va pas essayer de vous bassiner trop. Mais en quelques mots, Congre avant tout, c'est un projet de réunion, c'est un projet d'élan qu'on voulait donner à des poètes, des poétesses, des artistes émergents et émergentes. C'est avant tout la question de se retrouver. La nuit, pour nous, a été le lieu qui nous a paru le plus accueillant. Et donc, nous n'avons pas fait moins de 43 réunions publiques en un an, qui consistent à se retrouver à 22h en fermant la porte de la librairie Chan, dans le 6e arrondissement, et à écouter, lire et surtout commenter en projetant les textes, ce qui est une particularité, et les œuvres, donc de la poésie et de la bière surtout. Voilà, donc de ce projet-là est née une association sur cet élan. On a fait des livres pauvres, des livres d'artistes, et maintenant il y a une maison d'édition qui est officiellement reconnue par l'État, youpi. Et donc notre premier livre avec un ISBN, youpi, qui est cette revue. Voilà, Congre 1. Donc petite revue avec prétention, il faut dire, parce que c'est quand même certes 5 mois de travail brut sur l'objet pour le façonner,
réunir tous les textes tant bien que mal, parfois, bien que nos auteurs aient été très coopératifs. Se retrouver dans l'atelier de Christian Lecou, dont on parlait tout à l'heure, pour tirer cette jaquette tout en plomb et en bois, qui nous semblait une grande réussite grâce à lui, et on le remercie. Et donc je parlais de 5 mois de travail, mais en fait c'est un an et demi, depuis le début ou presque, de réflexion sur comment faire chose commune, comment faire en sorte de se retrouver dans un livre. Et je trouve que pour un début, on se débrouille pas trop mal. Vous saurez peut-être nous confirmer. Ou infirmer. Ou infirmer. N'infirmez pas, je vous en prie. Et donc on se retrouve avec pas moins de 150 pages de textes qui se veulent exigeants et dans la droite ligne en fait, de ce qu'on fait pendant toutes nos soirées. C'est-à-dire essayer d'aller vraiment du côté de la poésie, du côté du texte, à se commenter toute la nuit. Léon a parlé du début de 22h, généralement ça finit à 5h du matin. Et je crois qu'il y a de l'esprit de Congre dans cette revue. Et peut-être que vous saurez le retrouver à la fois dans la revue et dans nos interventions ce soir. Les dites interventions qui seront simplement des extraits de la revue, des textes, sans interruption spécifique. C'est donc la raison pour laquelle je vais vous présenter les personnes qui vont lire. Alors, dans l'ordre à peu près. Donc d'abord Cyprien Faure pour des extraits des petites liturgies de l'absence divine. Alors, Evan Antium, s'il n'est pas trop malade, s'il est trop malade, il abandonnera à la faveur de Fanny Laborie, qui prendra le relais. Donc ce sont des extraits des imprudences, avec un appareil critique inédit, par Bastien Ferry, notre cher vice-président. Ensuite, une lecture intégrale de Voyage d'une carcasse de Boudreau, puis une lecture intégrale de Cassure de Fanny Engel. Votre serviteur lira des extraits de Chien fou, tout un programme. Et enfin, Rodrigo Alexandre Morgado et Samia Idil pour la lecture intégrale du Cœur de l'ange et de ses amants. Et sans plus de transition, allons-y. Petite liturgie de l'absence divine, quelques extraits. 1. Une odeur de fleurs sèches et de villes humides. Une odeur de cales de bateaux remplis à craquer de souffle. Et quel est le prix de la joie? Et le regard poli et fuyant du guichetier. J'hurle à l'imperfection comme un loup de cartoon. Et quand même, j'en redemande. Les baisers des néons piquent mes joues. Les voix d'outre-corps font des chants de Noël. 4. Crois que déborde les yeux. Crois que ébahi l'œil qui jute et coule. Crois que suit le sourire coincé, la joie imprimée sur la joie des lèvres. Crois que joie des lèvres sur corps entier, sur poil, sur sang et sur l'allure générale, sur la silhouette et l'énergie autour est notre électricité. Crois que herbe comme ma peau. Crois que ma vie, crois des formes sur le plafond. Crois la consistance de paroles maigres. Crois et aime croire, très certainement aime croire. Et vibration oreille, j'aime croire. Vibre oreille, j'aime croire. Continue s'il te plaît oreille. Crois encore et encore, sans arrêter. Crois la magie et la persistance de sirop. Crois la persistance de joues roses et des papillons de nuit. Crois bruit de chaussures. Croisse hurlement de maintenant. Main de maintenant et main en haut et main d'étoile. Main d'un doigt à l'autre d'étoile, mon corps sans cesse d'étoiles et de souffle. Crois ce souffle, et dès que souffle plus plein, crois un peu moins. Crois allaitement, s'il te plaît. Crois que chute, comme si coincé dans chair et muscles. Je plus dedans. Et je sors, babine fermée, un sourire de temps passé, des yeux calculateurs,
l'ivresse sans fond, la gorge sèche. 5. Mon ventre entier est bêché à la lumière d'hiver, avant que nos terres serbent. Des magmas de goudron sur les sépultures. J'inspire l'odeur des sauces laides. Je sors réveiller les rats. J'avale l'avion qui ment l'étoile. Les paroles d'une lassitude. 9. Corps en tant que cloche sombre. Toi, chair, regarde-toi, toute éclairée de rouge et de bleu. Toi, les barques d'exil amarrées au bois de sel, les barques toutes soufflées des vents machettes, toutes pleines de mer morte. Toi, peau fragile, toi qui grommelles, toi dont le diaphragme croule sous le son, tu me regardes de ton œil froid. Tu me regardes de l'œil endormi, de l'œil des nuits sans souffle. Tu me regardes de ta bouche repliée en avant comme les laitues, sèches. Toi, chair heurtée, qui donne au vide des chants de gloire, qui trébuche sur un sol de sucre et de sang. Et tes tissus et tes bijoux comme les tapis anciens, ta peau en incendie comme l'attente le jour de tonnerre, ta peau en incendie comme le jour de ta deuxième naissance. Porte sur la falaise, fermée, fermée, écoute la voix sans nom et sans forme, au-dessus de ton crâne et de notre voûte. Écoute ce cœur dans tes cheveux, écoute ma voix racler le fond de ta gorge. Je suis le dégoût au milieu de toi. Regarde, frère, sœur, je vois nos crevasses sur tes lèvres, et jamais la lumière ne scintille comme ici, et jamais on n'a vu pareille tristesse qu'en ta joie. Et je n'avais pas vu des voix si basses creusées dans des crânes si beaux. Regarde-nous, scintillements, nous, courbes et trajectoires. Notre trace remplie de sons jusqu'aux poumons, notre vibration acharnée. Regarde notre corps qui embaume déjà les herbes des morts, et les bandelettes encore si claires sur leurs corps aboutis. Et le beau tissu, plus beau que nous, beau comme princes inventés, plus beau que ce corps qui fut nôtre avant les hyènes. C'est le même. Sécession. Alors qu'il est, tout le monde a mis sa tête dans le sable. Je retiens mon souffle, je place mes espoirs. L'astuce est de ne pas faire de gros tas. Il faut une répartition égale sur la ligne d'horizon, comme une pâte feuilletée. Aujourd'hui, on peut courir sans rencontrer d'obstacles, parler longtemps sans être contredit. Oui, cela s'enfonce. À dire vrai. Il est l'heure exacte des pertes de tête, celle où l'équation capote, et la foulée ne s'en tire plus tellement des trajets du nerf, pas plus que des pliures du genou. Il y a ce petit atome de monde à nos pieds, et déplié, en ligne d'horizon,
étendue de sable fin, parfois un caillou. Apparemment, rien d'un arbre qui nous ferait ombre. Halte. Cela marmonne. Tends donc un peu l'oreille. Nous devrions rester à la lisière suivant le cours de l'eau, par prudence, car les gens ici et là sont fous, mais ils m'aiment bien, et je crois les trahir si j'investis dans le bon cheval, quand la patte aura levé. Peut-être le ciel sera guéable, peut-être pas. Il faudrait une belle coïncidence. Autrement dit, bon sang, hisse-moi. Quant à l'aigle, s'il vient se faire désirer, nous n'aurons qu'à nous obséder du bleu. Toi de mes veines, moi de tes veines. Tirage. En tout, 6 ponctuations. Une ponctuation à la plante du pied. Pas le coureur de photons dans sa roue, mais l'autre, l'aîné des pieds, le renifleur de vide. Une ponctuation au bout des cheveux, qui tête le petit air frais, le seringue vers la cage au loup. Une ponctuation sous l'ongle, un peu de terre du premier crime, une pincée de sel, une miette du premier pain. Une ponctuation, le nez, capitale du nord de ton cœur industriel des neiges. Entre les jambes, 2 ponctuations, une pour chaque sexe. L'homme est un mammifère véloce. Affaissé, retourne à sa quadrupédie, scrutant poussière, amas suspect de silice. Du nez, renifle aux senteurs d'ancêtres, vers l'origine d'avant-déluge. Reprenons. La plante des pieds, le bout des cheveux, dessous l'ongle et le nez. Entre les jambes, 2 ponctuations, une pour chaque sexe. Là, enfin, peut-être, la voilà énoncée, la superbe condition. La suite des propriétés d'homme, ici et là posée, ouvre aux possibilités de l'événement. À l'interrogation de la chose rousse, perçue là, émergeait vaguement de la mer sans pli. Dans le tableau tremblant, là, Tenue magnétique. accouche. Juste un regard, le premier, sans rien derrière. La lumière s'est décomposée. Face, une toison rousse affleure les flots. C'est un nénuphar qui vient au monde, ou bien il se noie, mais c'est lui le phare. Nul ne va l'aider. Pile, une queue de poisson argenté perce le ciel, gigote, nargue les pêcheurs en adoration, qui aboient vraiment cette chose là-haut. Quelle est sa dénomination? Dans cette pièce, dont les thèmes sont la vie, la mort et la pudeur, les personnages rejouent en boucle leur mythe, parce qu'ils s'ennuient. Leur détresse performée s'annule. Les petits liquides du monde sont tenus. Soulèvement, toutefois, n'est pas loin qui scrute. Le soleil à me faire marcher, la lune à m'énerver rêveusement. Pendant ce temps, le sexe aux anneaux bleus dort, insondable, avec les baleines, dans l'équateur d'eau. Le monde tourne sur sa tranche affûtée. Triangle. 1. Contour du mont impénétrable. Sur l'arête d'une nuit, je pivote. À ma descendance, je prends part énorme. Toutes faces sont à envisager du doigt sur la semaine monolithe dont je refais le tour. Si la bonne explose, l'humanité coule et il y a juste à boire. Sauf qu'à cause de la prunelle adorée de 2000 lieues de femmes pour autant de paris perdus contre l'éternité, les tuyaux sont bouchés. Première nouvelle du ciel, une poussière m'échoit. Je ne la respire pas. Elle est ma personnelle. Je me passionne des angles de son grain. Ma question qu'elle participe encore au soleil, ce serait diffuser sa petite lumière intime. Si je la perds en bas de l'eau et que la source se colore, reste-moi inhabitable poussière, où je t'atomise. Elle est tout pour moi. Elle est mon lot de la pleine mort qui vient sans faire de bruit ni d'ombre. 2. Méditation sur le gouffre qui n'était pas là avant. La mort. Nos fruits mûrissent dessous, exagèrent couleur et jus pour se faire goûter. La planète se pouponne pour sa collision, s'apprête, ajuste sa trajectoire vers la catastrophe de ses rêves. Aujourd'hui est le seul jour de la civilisation où le futur est plus lourd que le passé. Comprendre que la balance du temps n'est pas œuvre close. Une tuile d'ardoise sur ton cerveau génial peut être le 3e terme.
Étant donné l'expansion des choses, tous les bras d'hommes musclés superposés ne suffisent plus à la canalisation des chiffres. On ne sait plus quel nombre inventer. 3. Mutisme, fin du monde. J'ai bien connu tous les saints du calendrier monolithe. J'ai bâclé toutes mes réponses aux questions qu'on ne peut plus poser, car il n'y a plus de terre. Durant les nuits de macération, j'en ai parfait l'idée pure. Un soleil tumoral. Sa prise d'indépendance laisse des miettes dans l'espace, comme ceci. Mon pied d'initiative se prend dans les échos. Le cri du matin est poussé d'un lieu de plus en plus reculé, remonte à la gorge de Pan. Quand je dis, c'est un bonjour si ambigu que le monde manque de passer sous la nuit. Une fois éventré la paille des mots dans un bon départ de feu, restera l'œil, à meubler ce beau parleur, dans le blanc, dernier gîte pour les passants depuis l'abrogation de la distance Terre-Lune dont nous gardons rognure aux dents. Revenons au tout début apprendre que la chaleur ouvre sa voix, silencieusement, peut concevoir un cœur dans l'air, à l'angle de nous deux irrécupérables. La lune est distante en soi. D'où que cela puisse parler, il faut y fixer son œil. Contour du mont impénétrable. Mot à mot, révélation du pourtour de ce corps anémié. Poussière. Quelle est ta poussière à toi, qui, là, va qu'à son occupation de terrain? Il n'y a plus de distance, le nombre est muet. J'ai perdu le sens de compter sur mes doigts. Toute la terre est un amas monolithique, et qui tourne encore. Les particules gravitent, timides. 2 photons à la fin du monde, ça se danse triste, mais encore. Tu l'auras sur le ventre, cette constellation, petite, à 2 qui s'effondrent. Parturiante. Quand je te dis le fin mot, par réponse, monstre, à ton énigme, À ton énigme, tu as les yeux qui se vident des blanches nuances et de toute la couleur, de tout le sang et du fait qu'ils sont des yeux. Tu as la gueule unique qui s'effondre maintenant, béance aux dimensions du monde. En effet, tu ne savais pas. tu ne savais pas. J'ai dit juste ce qui me venait. Tu délivres baveusement vers ce fruit, au milieu du désert, d'où rayonne en imagination un chant qui m'enveloppe aussi. Il faut pourtant s'arracher au rêve, car le monstre a entamé la démangeaison de son visage par les sucs. Un mystère noir déborde qui ronge mes chaussures, carie mes dents. Partons, avec le fruit enfant, sur cette éminence alignée sous l'étoile actuelle, on va l'éterniser. Le nouveau sang délimite son pouvoir. Dans le ciel du bout croissant des doigts, détermine l'arbre. Du tonnerre il remonte aux éclairs, le fil épars de l'épée, jusqu'à l'âge d'avant la violence. La lumière est grande là-bas. On marche avec, on respire autour. Au lieu du noir, le vert somme les couleurs. Le bleu tient l'espace navigable. Ici-bas, tout est rentré dans l'ordre. Le monstre s'est refait une beauté nerveuse dans l'attente amoureuse de sa dislocation. D'une patte populaire rouge crépuscule qui fait face, émergera la prochaine imprudence. Et en moi-même jadis été l'enfant dans la pomme, j'ai vu d'en haut le par muni de nuits futures, et pas les jours, formes indéchiffrables à la symbolique creuse. Voici de ce qui vient, j'ai seulement l'idée. Un coup je l'évite au-dessus de la journée et en dessous du sens. Un coup sous un mauvais soleil, je presse le pas. Le présent est clos dessous. Ce soleil est d'un jaune, rouge brûlant d'anémone. Un ciel de décharge sur ça. Tu as joué tes dés et nous voilà bien. Crépusculaire, torride, sous le soleil de rien, à quelques pas dessous le sens. Jouer avec les bulles ovoïdes, petites bulles de lumière, au-dessus, qui reste l'énigme avant demain du 9. Reste. Nous en savons plus sur tes lisières. Et à présent, dormons. Voyage d'une
Carcasse. Qu'est-ce qu'une vie sans cesse assiégée par son double de poussière noire? Un passé sordide, assis, patient, à l'étage de ce qui doit, de ce qui devrait s'écrire maintenant. Sa présence est un rappel, un indice, un tentacule. Il traîne derrière lui, grave et lent, tous les matins qu'il a menacés à la chaîne et les soirs perdus, à force d'être des renoncements au lendemain. Mémoire sans cesse revenue de plus loin encore. Le passé assis est un danger pour toute seconde qui se dit. Et quand s'ouvre la bouche, s'étirent comme des dents lointaines et spectrales les étoiles qu'on avait voulu maudire un pauvre jour d'avant. Leur révolution est à l'éternité ce que le traumatisme est au corps. Un voyage permanent vers l'arrière. La remontée du courant fou, les 2 premiers doigts de la main, et les derniers cercles de fer déjà oubliés par la peau du fleuve. Corps archaïque. Quelques étoiles pêle-mêle dans le roulis natif, puis le soleil, bouilli dans sa flaque d'eau fraîche. Un squelette affleure sa peau translucide, et sa moelle pousse son corps dans son extrémité. Il s'étend et grandit quand elle n'a plus de questions, quand elle brave le vent qui malmène le buisson de personnages fragiles, quand l'allumette craque au fond de sa bouche. Un squelette affleure et sa carcasse carbonisée embrase sa main, dans un feu bref et solaire, et trouble l'indépendance supposée de ses doigts. Le nid de lumière s'est éteint aussi vite qu'il s'est allumé, mais elle a eu le temps de voir mourir 2 yeux de renard sous un pli de manteau. L'intégrité est une fausse impression de la jeunesse, recouverte du vernis satiné d'un poignet d'enfant, mutilé. Corps entamé. Pré-aube, comme un siphon de couleurs affranchi, puis le soleil, gravure radicale et monochrome. Il fait bon marcher en forêt, mais les prédateurs côtoient les personnages, ce qui est un grand tort. Elle s'est traînée jusqu'au repère du renard, avec ses 2 squelettes superposés l'un sur l'autre. Elle marche, empêchée par tous ses os doubles. Elle a oublié le début de la disparition. Calcaire vacillant. Du nid jusqu'aux plus grandes palmes du ciel, elle ne pourra plus rien toucher sans haut risque d'évaporation. L'effacement attendait le rayon vert imperceptible sous sa couche d'acrylique épaisse, le pinceau en main et liquide. Corps deviné. Palper la lueur timide derrière la fenêtre, sentir les volets omettre le bruit du matin. Dans la vallée, elle recouvre ses fémurs, désormais apparents de dents noires finement taillées. C'est ainsi qu'elle parvient à amadouer les 2 fentes sombres qui trouent son visage. Elle a aussi déguisé son ventre avec les fleurs mortes qu'elle n'a pas réussi à cueillir, masse parfumée de personnages dont elle a ramené l'ombre dans sa poche. La sève brune dessine des motifs interminables sur sa poitrine. Le renard pleure dans le cirque de brume. Se recomposer un dos dans la douleur de cette colonne qui s'en va, c'est clouer une dentelle déchirée. Corps acclamé. Elle se départage l'or du temps, qui fuira à l'aube vers son centre acrobatique. Alors, mi-femme, mi-carcasse, elle laisse le sort des fées mûrir sous la carte de ses cicatrices. Elle se croit renaître, pourtant elle voit des yeux aux allures de bouche géantes. Elle sent des caresses au sourire dur et meurtri de chef militaire. Elle suspend les mots qu'elle prononce, et malgré le vide, l'anonymat, l'extrême jeunesse, d'autres doigts crochettent d'autres dessins sur ses cuisses. Il y en a tant de doigts, de nœuds, de dessins, qu'elle coule au fond de son eau. Il n'existe qu'un doute harmonieux et criminel, celui qui confond désir et désir. Corps effacé. On ne verra plus les étoiles nubiennes, mais plutôt le tribunal des faucons ivres, gris sur jaune, épave. Ils arrivent. Ils n'ont pas de lit, n'ont pas non plus de chambre. Ils boivent au lait amer de la nécrose des corps, serpentent entre les bras fatigués d'un ange sec, ruminent leurs petits couplets religieux avant d'en faire une soupe banale et copieuse dont ils gavent les colombes sauvages, écrivent large en travers des torses plumés, de sales affaires qui ne concernent ni de près ni de loin l'état de l'heure qui suit, coulent du laiton pur sur des rêves, profitent du lampadaire exquis, raturent l'aube.
Ils ont, sous des allures d'oiseaux silencieux en bottes de travail, le cœur des crabes ébouillantés vivants. Corps ligotés. Boucle régulière des astres contre le mur bleu. On doit l'envahissement par le feu à sa singularité. Tristesse à emporter avec sa clé et son mouchoir, près de la corde tendue entre les côtes et la nuque, fragile, presque brisée par eux. Elle se débat dans l'ignorance de la brève histoire qui se raconte. Il tire à bout portant sur le scandale de sa nudité d'enfant. Il ramasse sans honte ses pupilles nombreuses qui sont tombées trop vite, faute d'avoir pu courir, se dégager. Tout est mis en place pour acclamer l'impossible refus, l'hiver berçant l'œil. Leur immobilité devient la sienne. Jusqu'à quand se taire devant la statue vengeresse et son marbre jauni? Corps résistant. Quand l'ombre avale l'ombre, naît un jour nouveau qui s'enduit de lumière. C'est maintenant qu'ils et elles se rencontrent. Dans le creux du bois. Avant, les uns écrasaient l'autre de sa marche sombre, perforée d'oubli. C'est maintenant qu'elle récupère l'œil de renard et le perce-neige, rendu singulier. C'est maintenant qu'elle brûle le déguisement et les paupières. Et c'est dans ce temps réduit à quelques fleurs et un regard qu'elle s'arrache au squelette qui calcifiait son existence. Elle pose sur les extensions de son cartilage une main ouverte, une main tendue. Le calme vient, la dentelle noire tombe. Les nécroses mises à jour se reconnaissent, le corps se penche, se perche sur la foudre. Le calme vient. Le calme vient en même temps que le refus. Le calme poursuit, plein de lourdeur, et sans se presser, l'ignorance et le dédoublement. Le calme, l'effacement de ce qu'il faut de tibia, de fémur, de mandibule, de sacrum, de côte et de phalange. Le calme parvient à hauteur de rocher, c'est le matin, c'est cette fois-ci l'aube libre. Ils n'ont pas survécu à sa liberté de fossile près de la plaine, et sa carcasse réunifiée n'ont pas pu la lui voler, en dépit du pillage systématique de ses orifices. Elle a retourné la tirelire, puis la montre, elle a renoncé à ses 2 consignes, puis elle a supposé que le chemin s'agrandit. Elle a vu le soleil superposé là, sur la promesse des forêts nues, dans sa flaque d'eau fraîche, et elle s'est endormie. Seule, désossée, enfin de chair et de sang. Cassure. Un, en. Maintenant. Distance. Pas. Distance. Pas. Pas distance à pas mesurer. Collation en poche pour le reste de mes années. Je marche seule. Elle l'avait emballé. Bonne journée, a-t-elle dit. Pas. Je me suis éloignée. Ma collation a pourri, et toujours en poche, je ne la mangerai pas. Pas à pas. Apocalypse de mon foie, elle a tout dévoré. Ma collation, je te la ferai bouffer jusqu'au trou entre les tranches. Elle pourrit dans ma nuque, mon sein, mes fesses, mes genoux. Le sac qui l'enfermait s'est désintégré, poisseux de verre et de puces. Distance. Pas de pas. Résistance. Désintégration du bras. Décoloration de tristesse. Je préférais quand c'était criard, je pouvais crier. À présent, je mâche. Avant. Trop courte natte. Hanche, ça passe, dépasse les poils. Va, casse le reflet flétri de l'image qui ressasse. Vois ce que tu crois, je ne te crois pas. Pas sûr, pas si sûr que ça. Mais c'est que tu es roi, reine, tyrannienne. Distord-moi, ronge-moi, aplatis-moi, dégonfle-toi. Admets que tu gênes, admets que tu freines, admets que tu tasses, que tu menaces. C-R-S de mon or, crasse.
Tu me casses en morceaux qui portent malheur, longtemps, mal dans leur cul, long, trop long ce temps. T'as vu comme ça tabasse? Plus tard, avec elle, sans toi. Classe la cassure, classe qu'elle m'assure. Mais tu tonnes, tu m'as cassé la gueule et après tu t'étonnes. C'est suffisant de heurter impunément, c'est folie d'admettre sans. Elle te soulève sur sa nuque et te dépaisse les os. La cassure se fracasse, n'a plus de pouvoir sur moi la cassure. Elle sauve ce qui reste de ma crasse. Suave. Tu dégigotais ce qui ne cessait de remuer. Épave que j'étais ballottée entre toi et toi. Elle désépidermise ce qui tenait à ma bouche, ce qui tenait ma bouche. Ton regard crachait, ça c'est non. Mon sort c'est non. Plus d'effet, je fais le désir mien et non tien. C'est moi qui tonne à présent que le silence peut retentir. Ma cassure s'est cassée et je suis laissée seule sans toi. Épaisseur de ses propos, finesse de sa force, finissons-en avec la classe. Casse. Classe la césure. Classe, je murmure. Déléguer son inspiration. Il n'y a pas d'essence, pas de nutriments, de référence, pas de jerrycan. De jerrycan auquel boirait un chien fou, de jerrycan auquel on nourrit un ruban de pelage pour assortir le rouge. Pas d'essence. Il n'y a sur le pelage rouge le sang, ruban, chien fou, pas d'essence. Il n'y a pas de plusieurs, pas de pluriel, d'autres, pas de multiples. De multiples d'autres et de chiens fous, de multiples autres qui logeraient dans un jerrycan rouge noué de pelage. Pas d'essence, il n'y a sur le pelage rouge, le sang, ruban, chien fou, pas d'essence. Il n'y a pas de non plus, et notons-le, il n'y a pas de non plus, notons-le, il n'y a pas de non après le non, pas de non, de négativité, dans le nier, pas de répétition aucune, pas d'endroit où l'on pourrait poser un jerrycan rouge et nier, chien fou, nier, secouant le pelage, pas d'endroit où ne pas foutre le feu, pas d'essence, il n'y a sur le pelage rouge, le sang, ruban, pas d'essence. La chien fou devine, l'essence est tout autour du jerrycan rouge et bien vide et noué de pelage. Le pelage qui est une mèche à brûler, un ruban, si chien fou l'on sait ce qu'est l'endroit, ce qu'est le rouge de cet endroit. Un pelage parfois à queue, poisseux de sang, de langue, secoué, c'est inondé, c'est répandre. Le sang tout autour, empli de tout de pluriel, pelage poisseux à queue, dans lequel aucun vent ne s'immisce. Pelage tissé d'œufs, pelage en pelage à l'envers, pelage peau, membrane, mur. Mur. Sur le blessé, le mur, la surface. C'était les murs autour l'endroit, cimentés avec pelage laqué, solide, scellé à vide. Sans mort. Sans mort au jerrycan brun, qu'il fuit quelque chose. Mur vertical, pas en essence, en fongicide. Pas d'essence, il n'y a sur le pelage rouge, le sang, ruban, chien fou, pas d'essence. Ici, brun luxe. Allons-y, luxe en la cage verrouillée, allons-y dormir. Allons-y, confort brun, quitter du sang, jerrycan vidé, jerrycan trahi par les murs trahis de veines et marbre encagé de murs verticales, solide à vide. Chien fou fuit, chien fou comme la nuit dans le jour fuit l'étau. Le flanc la nuit, trouvé par le feu. Et chien fou ressemble à une torche à laquelle on aurait refusé la lumière et vendu la douleur.
Brille un ruban de pelage sur la longueur de la nuit, tant que brille en ruban le feu clair trouvé par le flanc. Comment c'est qu'on révolte, chien fou? Comment c'est le feu, l'éventé, le sang, le vent, pelage? Rouge, enfin dehors, le jerrycan dessus, dessous, le mur abattu, le plat, la table à jerrycan. Chien fou, secoue, secoue, prends l'air! Et le feu, le long des marbres au sol, les murs presque brisés, les fissures englouties, le pelage ventilé déborde la fissure. Comment, chien fou, c'est les chants de révolte! Suffisent le feu, le vent, pelage, le marbre rouge, le marbre rouge de sang plus loin la plaine, les ruines de murs, les envers morts drapés de rubans, plein flair. Multiple au seuil de soi. Si l'on sait du feu l'essence absente autre, de brun luxe au-dessus, dessous, si l'on sait le tissage de l'endroit. Embrase. Les liens en mèche, l'autre en sang de gueule, la cage enfin. Chant de révolte, chien fou. Le feu embrasse les ruines, délie la plaine, le dos pelage. Savoir enfin le multiple, ici. Savoir au silence la forme. Molotov. Si l'on sait le feu, chien fou. Si l'on sait le feu. Hermétisme du feu. Loi. Courage. À qui de nous deux creusera à ton cou. Barrement qui bat. Je t'aime, qui que ce soit. Fais à la créature le signe avec l'anneau du baiser. Pelleteur. Mur à l'œil. Paramnésique. Virginal. Du bronzage du feuillet. L'arroserai-je pitié du lait. Flair, moitié, je l'encendrai. Elle soit gueule d'amour, native, la nôtre. Trou, nous deux. Mur jaloux. Épouvantail à désirer quoi, à part le feu. Étoile en me brûlant, le mur patriarcal se délie. Je, sanglier, perpétrerai à l'œil du jardin une balle à blanc. Elle soit qui l'envahit. Dur, radioactif, l'ombre symboliquement, pierre de nom. Bas, tu veux, toi, idem, l'obscur, désolant. Elle ou il, selon la manie du feu. Loi, qui nous dépassera du feu. Par toi, prenant, jusqu'au germain du mur. Courage. À qui de nous deux creusera, dans la folie des pierres, ces pointes de leurs fissures, la blanche pétale. Elle naît à la rencontre, par battement d'étoiles, d'une langue solitaire. Par battement d'étoiles, désolation. Désolation de toi, ô noire pierre de ton nom. Aimée, lisse entre les ronces. À la rencontre, je l'épouserai. Toi, amour, à la folie du mur. Laisse une chaleur de plus rejoindre ta flamme. Je n'ai été de ma vie que la putain des astres qui du soleil ou de la lune laissent des ordres s'abattre. Je n'ai aimé que par la fente des rochers ou les retraites escarpées quand, au noircissement du mur jaloux, mon ruban écarlate se referme sur ton avancée. Mur jaloux, fan et biche qui dorment, mon cœur veille, gazelle et brebis, ta marche, jeune chamelle venant d'être sevrée, qui appelle dans sa couche, appelle-moi du mur, frère aimé, appelle-moi du mur, tu viendras. Tragique de l'ange parlant, feu âme sœur, teint
sur ta croix. Pyrame, bien-aimé, nous dormons. Dans la mort, parlons. Je t'aime. L'ange exterminateur de la mort, je parle sur ta croix. Tisbé, faire de l'un d'eux naître dans ton jeu, baiser, bien-aimé. Délire du soleil. Lis. Lis, toi qui aimes. Lis, toi qui attends. Lis de ta couche, du mûrier. Lis les larmes de feu. Lis, putain, moitié, dame des astres. Car tu vois au brasier l'écriture de ton cœur, femme. Femme des murs blanches, au déviergement de l'anneau. Lis ce que promet de l'âme l'impérissable main. Astre descendant, lis dans la chute. Lis dans le tournoiement, les larmes de feu, s'abattre la grêle millénaire. L'amour est cet abattement, dur d'étoiles mortes. L'amour est cette chute, lasse d'étoiles mortes. Toi, amour, pierre noire dans son écrin d'argent, tu lis ma couronne, lis mon secret. Aimes-tu? Pleures-tu? Crois-tu en lisant ma couronne? La révélation dans la soie de ton foulard. Regardez la mort, cachée dans la nuit de feu. Heure à pic, nuit, miel, petit lait par les nuls. Trou glorieux me souvenant, jaloux, l'encordement, foulard, pitié, du sang. Elle soit donc le chapitre du crash fumé, à l'assaut de l'étoile en secret du mûrier blanc. L'irai-je du foulard, le foudroiement, le rentois, je l'encindrai du mûrier, l'ampection du soleil, ventilateur, noircissant, du soleil que morte. Délire de la pierre noire. Il est écrit, lion d'élu, le fou viré. Toi, midi dans la nuit, las issue de l'astre, mère couronnant notre lithopédion. Tout à qui devant ne se détruit pas le cœur d'or, épée, glaïeul, par qui c'est il, seul, à seul, idem, te symboliser. Du sang. Elle, soit qui revient, homme de feu, empalé, parler de la mort, le sexuel, mûrir, rouge-feu par l'argent, l'or. Merci beaucoup, merci à toutes et tous. Vous maintenant nous retrouver autour d'un verre et discuter de la revue, d'autres choses, de la vie, voilà, de l'état du monde. Bonne soirée, merci beaucoup.